Daeth Covid-19 a bydd rhaid i ni addasu, ymateb a newid ein ffordd o ymgysylltu gyda ffermwyr a choedwigwyr Cymru. Roedd rhaid i'r tîm aros adre. Daeth stop i'r grwpiau trafod, yr hyfforddiant ac ymweld â'r ffermwyr, ac roedd rhaid gohirio yr holl ddigwyddiadau. Datblygwyd ac ehangwyd ein darpariaeth digidol. Cynnyddwyd ein modiwlau e-ddysgu, a bellach mae dros 80 o bynciau ar gael i ddysgu o gysur eich cartref ar lefel a chyflymder sy'n addas i chi. Rydym wedi cynnal dros 140 gweminar, ac rydym wedi bod yn darlledu yn fyw o'r fferm. Mae ein podlediad Clust'r Ddaear wedi ei lawrlwytho dros 12,000 o weithiau. Mae'r grwpiau trafod wedi mynd ymlaen dros Zoom, ac rydym wedi bod yn cynnig awr o gyngor un i un dros y ffôn neu'n ddigidol gyda chyfreithwyr, chyfrifwyr a chynghorwyr busnes. Rydym hefyd wedi mynychu sioeau rhithiol ar draws Cymru o Ynys Môn i Aberhonddu. Lockdown, Farming Connect have done a great job keeping us updated and making representations to Welsh Government about how to keep training going, bearing in mind social distancing. We now run many courses digitally so trainees can continue to learn. Y flwyddyn heriol, un uchafbwynt eleni oedd gosod 19 pirs Lora Wan ar bob un o'n ffermydd arddangos. Mae hwn yn brosiect cyffroes ac arloesol tu hwnt, ac edrychwn ymlaen at weld y datblygiadau yn ystod 2021. Due to the COVID restrictions, we've had to change the way that we deliver advice to farmers, and we haven't been able to get out on the farm as much as we have done in the past. Farming Connect have done well to deliver other effective means of communicating with farmers. These have included one-to-one surgeries, where we can provide an hour of advice to farmers on the phone or through an electronic service such as Zoom. Bu ein ffocws erioed ac yn parhau fod ar eich galluogi chi i ffermio'n effeithlon yn gynaliadwy ac yn broffidiol. Beth bynnag fydd busnes fel arfer yn y dyfodol, bydd Cyswllt Ffermio yma i chi.